Das isch Katrin Erni vo swissgermanonline.com. D'Zürcher Katze. Das isch de Zürcher Flùghaffe. Da isch hütt vo Chàtze bsetzt. De Zürcher Flùghaffe isch zue. Es het so vüel Chätzli. Sie blockieret àlles. D'Mënsche hend Panique. Sie verstecket sich i ìrne Hüser. Sie meinet, dass Züri i Gfahr isch. Sie meinet, d'Chàtze wönnt ganz Züri lamlecke. Überall het's Chätzli. De Aaführer vo de Chàtze sejt zu de Presse: Hebet kei Angscht! Mìr dünd niemerem öppis z'Leid. Das isch es freis Land. D'Chàtze chönnt doch umelaufe, wo sie wönnt. D'Erde isch für alli da. Da ergriifet es paar muetigi Bürger s'Referendum. D'Frag isch, öb d'Chàtze no sottet döffe frei umelaufe oder öb sie seuet Hausarrest ha. Was denksch du? Was sett m'r mit denne Chàtze mache?